Hi ma, hi pa. Happy anniversary sa inyong handuha. Inaot unta nga magmalipayon mo kanunay sa inyong kaminyoon. 5 years na lang mag golden anniversary na mo. Tana mag otro magpakasal na namin. Inaot unta nga magmalipayon mo diha nga namo diha sa US. Layo mo. Layo kayo mo sa mua, pero okay ra. Salamat sa inyo duha nga bisag na mo diha always gapon mo nagatabang ka sa mo. Salamat og I love you og we miss you na. Hapit na mo manguling. Yay! Happy anniversary again. I love you. I just want to add up something, no, but okay. I just want to add up something about sa pag-uli ninyo. I am praying for safe travels sa inyo pag-uli because we really miss you. Every time nga nakus kwarto magatulog sa inyo kwarto, ma-miss jud ta mo duha sa kanang every time nga magsimba kanang apit na mag-alas 8. So ang kasugan ko ni Lolo na kay kanang dugay lagi ko malihok ana then I really miss you sa inyo duha. Ito onya lala na daw magpaila-ila sa inyo pag-uli. Joke lang po. Pati tinood. Pero bitaw, thank you again. Happy anniversary. Bye-bye. Hi Lala, hi Daddy. Happy anniversary. I love you. I miss you. Bye. No, ikaw dyan. Bye-bye. Ano nga na? Happy anniversary, Mama and Papa. We pray that your anniversary is blessed and you have many more to come. Happy anniversary, Mama and Papa. We love you and we miss you. We love you. We love you. We miss you. God bless you. Thank you for coming to visit us. Yeah. Good job, Nita. What about David? What will you say? Happy anniversary. Lolo. Lolo. And Lola.